Isingiro eine omugyera gwa Kagyera ogwine amaizi maingi hamwe n'endiijo migyera beitu buri sizoni abahingi hamwe n'abatuura nibakira ahabw'okubura amaizi. Bakaba baagira amatsiko bwanyima ya gavumenti kurangirira entebeekanisa z'okwiha amaizi omuri Kagyera beitu entebeekanisa ezi nazo zikahwerera zityo. Nituhinga emisiri yaitu eyoma kandi tuhikire Kagyera. Hati twaba nitushaba gavumenti ehurire omuranga gwaitu etureetere amaizi tugume twitire emisiri yaitu. Nituhinga ebihimba byona nk'ebihimba eby'enyiriri nikimara bikibugwa enjura bitandika byoma. Twine bomba z'okufuuhiriza zikumara nka guruupu. Titwine mibazi y'okufuuhirira. Obumwe abamwe obu turikugura n'emibazi tutomera emibazi etariyo obumwe oshanga etatubonerereza misiri yaitu. N'obu baraabe baine ekizibu ky'amaizi, beitu hariho n'ebindi ebirikubashaasha. Ky'okugura embibo, embibo nibagiguza ahaiguru neeseera. Ku orikuza kugura omunaro, embibo ekuseera. Vincent Mugabe omuhingisa wa Mbarara aine amatsiko ngu abahingi baayekoramu omurimo bakagura ebomba nikiija kubahwera okureeberera ebihingwa byabo. Batunge pumps, batunge obucupa bwa Rwenzori batekyemu bakore irrigation ahakuba that's the way to go. Mugabe hoona ashabire ebyanga ebitakahikiremu njura okuba barekire kubyara embibo zaabo. Enjura ahamwe eriyo ahandi enjura tekahikire kwonka hati omu bwire obu kyakubaire kiri kirungi kugira ngu abantu bareere kubyara. Abatarabyaire nka sizoni egi ehweire bareere ahabw'okuba nindeeba ngu enjura neebaasa obutaija kweyongyerayo munonga. Gashakwa Abdukalim Sengendo.